Haleluya, yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai ahkying aten nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, yawng mahkra hte a ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman ya nga u ga. Dai ni anhte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang a chyeju majaw ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la let asak hkrun lam hpe anhte rau sha jawm gaw gap ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte kaning rai asak hkrung chye ga ta nga ai shaloi, kalang marang, anhte kaw ning tawn ai lam ni, anhte byin ai lam ni, anhte a atsam ni hpe anhte mu da wa ai shaloi, dai ni anhte gaw hpa baw myit chye ta ngu shaloi, ngai ngu ai myit rawng chye ai. Ngai dang di ai, ngai galaw chyin ai, ngai na majaw, ngai shakut ai majaw, ngu na dai ni anhte hta ning nga myit rawng chye ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta galoi mung tsun ai, anhte na atsam hte anhte hpa lama hkum mi mung n lu galaw ai re. Yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju majaw re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai, jahtum jahkrak mayu ai. Dai ni kalang marang, dai ni anhte gaw tinang a atsam, tinang galu galaw lam ni hpe mu wa shaloi, tinang dang di lu lam ni hpe mu mada wa shaloi, tinang hkum tinang mu mada wa shaloi, a, ngai grai byin ai she rai nga ai, nga na tinang hkum tinang dai hku shadu chye ai. Rai timung, dai ni mungga hta yu shaloi, Yawsep na asak hkrun lam hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga shaloi gaw, Yawsep gaw yupmang hpe htai lu ai atsam chyeju shi lu ai. Dai majaw gaw, shi na asak hkrun lam hta yupmang htai ai, manang ni mu ai yupmang hpe shi galoi mung htai ya lu ai atsam nga. Kaja mung shi ndai hpe lu galaw ai, shi na hkum shi mung yupmang hpe lu htai ai, ngu ai hpe shi dum ai, shi chye ai. Rai timung, ndai shara gaw, lani mi na aten hta, Hparao hkawhkam gaw shi mu ai yupmang hpe shi lachyum n chye na, shi lachyum n chye na ai, dai mungdan kaw nga ai sara law law hpe shanhte ning rai man dan lak de sara ni law law hpe e shanhte shaga nna, ndai yupmang hpe shanhte htai ai rai timung, ndai yupmang hpe, hkawhkam wa na yupmang hpe kadai mung n lu htai ya ai. Dai shaloi e, Yawsep hte rau sharen da hkrum ai kaw na, dai hkawhkam wa a shagu hta bungli galaw ai masha wa gaw, shanhte htawng kaw rawng nga yang, shanhte hpe yupmang hkai ya ai Yawsep hpe myit dum ai. Dai majaw hkawhkam wa hpe tsun ai, Yawsep ngu ai nga ai, ndai wa gaw yupmang hpe htai ya lu ai. Kaja wa gaw hkawhkam wa ndai shiga hpe na shaloi Yawsep hpe shaga ai. Yawsep hpe shaga ai aten hta, Yawsep gaw hkawhkam wa hpe gara hku tsun ai ta nga shaloi, Yawsep chyawm gaw, ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai. Karai Kasang gaw Hparao hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga, ngu nna Hparao hpe htan wu ai. Hparao hkawhkam gaw Yawsep hpe hkrum ai shaloi, nang yupmang htai chye nga re i, hpa nya, ngu na san ai shaloi, Yawsep gaw, ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai. Kaja yang shi hpe Karai Kasang gaw ndai yupmang htai lu ai chyeju atsam hpe jaw da ai. Rai timung, Yawsep gaw ndai atsam hpe shi mung lu ai ngu hpe shi chye, shi hkum shi ma chye. Rai timung, ndai atsam hta shi lu da ai ndai atsam kadai n lu rai nga, kadai n chye htai ai. Yupmang htai na ngu kadai n chye. Rai timung, ning re ai atsam, ning re ai chyeju hpe, n bung ai chyeju hpe Yawsep hpe Karai Kasang jaw da ai. Ndai hpe shi hkum shi mung chye, shi yupmang lu htai ngu hpe shi chye. Rai timung, Yawsep gaw lam yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe e shi shin na ai. Dai majaw nang kaw hpa tsun a ta nga shaloi, hkawhkam wa san ai shaloi, ngai rai timung, nye a myit hte htai lu ai n rai. Yupmang ni hpe ngai htai ai da, rai timung, nye a myit hte ngai htai ai n re, ngu hpe shi tsun. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju atsam, chyeju kumhpa ni hpe anhte jai lang na gumrawng na matu n re. Anhte atsam hte lu galaw n re, yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju majaw anhte galaw lu ai lam ni re. Karai Kasang a chyeju majaw anhte hkam la lu ai lam ni re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang kaw byin dum ai, nang lu dum ai, yawng mahkra Karai Kasang a chyeju majaw re. Dai ni nkau mi ga tsun shaga ai lam hta grai chye tsun chye shaga ai ni nga. Nang byin na, ngai byin na, nang chye shaga na, n re ai. N re, Karai Kasang a chyeju majaw nang lu tsun ai re. Dai ni nkau mi ja gumhpraw grai lu ai, ngai gumhpraw grai lu ai, nga na gumrawng na matu n re. Gumrawng na matu n re. Byin dum na matu ma n re, shakawng na matu ma n re. Lam yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju majaw ngai hkam la lu ai re ngu hpe chye na na ahkyak ai. Dai gaw, ndai gaw Yawsep gaw, lam yawng mahkra gaw shi kaw na byin ai n re, shi marang n re ngu hpe shi ndai gaw atsawm sha chye na. Dai majaw Hparaw hpe htan ai shaloi mung, nye myit hte gaw htai lu na n re ai, rai timung, hpa baw tsun ai da nga, Karai Kasang gaw na Hparaw hpe ngwipyaw ai, Hparaw hpe ngwipyaw ai hte ga lachyum hpe, ngwipyaw ai hte ga lachyum hpaw ya u ga, nga nna Hparaw hpe htan wu ai. Ga lachyum hpaw ya na gaw Karai Kasang she re, ngai n re ngu hpe dai ni ndai mungga hta tsun da nga. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte byin ai, anhte jin ai, anhte lu ai lam yawng mahkra gaw nang byin jin na langai mi muk n lawm ai. Yawng mahkra hte gaw Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ai majaw, anhte ni hkam la lu ai lam she re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, galoi mung myit dum ga, tinang hkum tinang galoi ma n shagrau ga, tinang hkum tinang arawng ma mala ga, tinang hkum tinang chyoi mung n chyoi dum ga, Karai Kasang jaw da ai atsam langai de langai gaw n bung ai. Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa langai de langai gaw n bung ai. Dai rai majaw, kadai mung tinang nga ai shara hta, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hte rau, Karai Kasang a matu mara nga nna, Karai Kasang hta manoi let sha, anhte asak hkrung nga ga. Na a chyeju kumhpa ni hpe akyu jashawn ga, Karai Kasang mauhpa bai chyeju jaw na re ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte nanhte, nang ngai anhte byin ai lam hpa n nga, nang ngai anhte galaw lu ai lam, shabyin lu ai lam hpa n nga, yawng mahkra de gaw Karai Kasang a chyeju majaw, anhte langai hprai hta hkam la lu ai, byin taw ai lam she re ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng mahkra de hpe Karai Kasang gaw matut na shaman de chyeju jaw ya nga u ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra, mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte ntsa hta tun nang e hpring tsup nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.